Kiranya Yang Amat Berhormat Tun menerima dokumen-dokumen yang melambangkan kata mufakat yang telah tercapai di antara Malaysia dan Republik Indonesia mengenai satu sistem ejaan. Dan saya dengan hormatnya mempersilakan Yang Amat Berhormat Tun mengisytiharkan pelaksanaan dan penggunaan ejaan ini sebagai ejaan baru bagi bahasa Malaysia. Sebelum terbentuknya Mabim, negara Indonesia dan negeri Malaides sudah membuat kerjasama bahasa. Dan mengapa pihak Indonesia bersedia untuk kerjasama bahasa dengan Malaides? Karena waktu itu bahasa yang digunakan oleh Malaides, menggunakan nama bahasanya, bahasa Malaides, bukan bahasa Melayu. Dan disitulah pihak Indonesia mendukung Malaides untuk mengembangkan bahasanya dengan nama bahasa Malaides, seperti nama negaranya. Seperti halnya negara Indonesia, dengan nama bahasanya, Bahasa Indonesia. Namun Malaides malah mengganti-ganti nama bahasanya, hingga berkali-kali, dan akhirnya kini kembali menggunakan nama bahasa Melayu. Dari situlah pihak Indonesia sebenarnya mulai kecolongan. Dan kini terjadi sebuah anggapan, bahwa bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, lantaran dahulu pernah terjadi sebuah kerjasama bahasa, dan mereka menganggap kalau negeri Malaides memberikan kontribusi terhadap pengembangan bahasa, antara Indonesia dan Malaides. Begitulah dalam pemikiran masyarakat Malaides serta para profesor-profesor Malaides. Pemikiran seperti itu adalah pemikiran yang sangat dangkal, karena tak mau melihat sejarah yang sebenarnya terjadi. Padahal Malaideslah yang menginginkan untuk menjadi seperti Indonesia, dan kosakata-kosakata yang ada dalam Kamus Bahasa Indonesia, lalu dimasukkan ke dalam Kamus Bahasa Malaides. Dikarenakan negeri Malaides kembali mengganti nama bahasanya menjadi bahasa Melayu, maka dengan bodohnya, menganggap bahwa bahasa Indonesia itu sebagai bahasa Melayu. Dan apa yang dijelaskan oleh kanal Supriyadi Discussion, sangatlah benar adanya. Bahwa Kamus Bahasa Malaides pada waktu itu, sangat miskin kosakata, dan untuk memperkayanya, maka diambillah dari kosakata-kosakata yang ada pada Kamus Bahasa Indonesia. Saya akan mulai dengan membacakan pengiring kata yang dituliskan di dalam Kamus Bahasa Indonesia versi Malaides edisi pertama tahun 1970. Saya akan membacakan dari paragraf pertama sampai paragraf ketiga. Beribu-ribu syukur saya ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena izinnya juga maka kamus ini yang sangat-sangat kita hajati ini sudah masuk ke peringkat pencetakan dan sebagian daripadanya sudah pun dicetak. Bakinya sedang dalam penyemakan dan kerja-kerja di peringkat penyudahan. Dalam penyemakan dan kerja-kerja di peringkat penyudahan. Maksudnya penyemakan itu bukan semak ya, tapi menyimak gitu loh. Jadi mereka seharusnya itu penyimakan, tapi mereka menulisnya penyemakan. Jadi kata dasarnya semak gitu. Saya sedia maklum betapa besarnya hasrat kita sekalian ingin melihat kamus ini terbit dengan secepat mungkin. Istimewa pula memandang kepada perlunya sebuah kamus yang dapat memenuhi kehendak masyarakat masa ini, manakala bahasa kebangsaan kita telah meningkat ke peringkat kemajuannya yang amat pesat. Tetapi oleh adanya berbagai proses yang terpaksa dilalui dalam kerja-kerja menyusun kamus, yaitu dengan menggunakan oke, ini pasti salah ngetik ya. Usaha dan tenaga yang banyak, maka terpaksalah juga kita bersabar dalam menunggu penerbitannya. Perhatikan di paragraf ketiga ini. Sebuah kamus seperti ini telah menjadi cita-cita Dewan Bahasa dan Pustaka sejak mula pendirian Dewan Bahasa Pustaka itu sendiri. Namun, cita-cita murni ini tidak dapat dilaksanakan karena tiada orang yang layak dan berkebolehan, maksudnya yang mempunyai keahlian, untuk mengerjakannya. Maka karena itu, terpaksalah Dewan ini meminta kerjasama UNESCO untuk mencari seorang pakar yang dapat membantu dalam menyusun sebuah kamus bahasa kebangsaan kita. Kita kan selalu mendengar ya, warganet Malaides itu selalu kohar-kohar mengatakan, oh bahasa kami itu sudah ada beribu-ribu tahun. Betul? Bahasa kami ini adalah bahasa yang murni. Betul? Betul. Namun, dengan fakta pertama ini, yang dituliskan oleh tim penyusun kamus bahasa kebangsaan mereka sendiri, mereka mengakui bahwa apa? Bahwa mereka tidak mempunyai seorang ahli pun untuk membuat kamus bahasa kebangsaan mereka. Itu fakta, ya. Jadi mereka tidak mempunyai seorang ahli satupun. Sehingga mereka harus mengirim permintaan kepada UNESCO untuk meminta UNESCO mengirimkan orang menyusun kamus bahasa kebangsaan mereka. Dan masih di masa yang sama, saat itu, salah satu orang Indonesia, Tengku Iskandar, itu menjadi kepala bidang perkamusan bahasa Melayu Malaysia. Tengku Iskandar ini adalah orang Aceh.
orang Indonesia. Fakta ini juga menampar kepada warganet Malaides yang koar-koar bahasa kami itu sudah ada beribu-ribu tahun. Tapi ternyata apa? Untuk menyusun kamus aja, kalian harus menggunakan rakyat Indonesia. Ternyata untuk mengisi kosakata yang ada di edisi pertama kamus mereka, apa yang mereka lakukan? Kita bisa membaca apa yang tertulis di pendahuluan kamus edisi pertama tahun 1970 ini. Kamus ini dimaksudkan untuk penggunaan umum dan penuntut-penuntut sekolah berdasarkan inilah keterangan etimologi pada umumnya tidak dimuat dan hanya dimasukkan di mana dirasa perlu untuk kegunaan yang praktik. Di samping itu, dicoba juga memenuhi keperluan-keperluan pengajian yang lebih khusus sehingga dimuat kata-kata Melayu klasik, logat, daerah, nama tumbuh-tumbuhan, dan lain-lain. Perhatikan ini. Dan ini adalah sebenarnya inti dari pembuatan kamus bahasa Indonesia versi Malaides itu. Selanjutnya, dimasukkan juga kata-kata dari bahasa Indonesia karena pertimbangan yang berikut. 1. Kata-kata tersebut semakin luas digunakan dalam buku-buku, majalah-majalah, dan lain-lain di Malaides. Yang kedua, untuk memperkaya perbendaharaan kata-kata bahasa Melayu Malaysia. Nah, kalau untuk memperkaya berarti lu miskin dong. Nah, itu fakta. Kamus apa saja yang mereka gunakan sebagai acuan atau untuk mereka mengcopy paste agar bisa dimasukkan kosakata tersebut di dalam kamus mereka, kita bisa melanjutkan membaca di pendahuluan ini. Untuk menyiapkan kamus ini dalam masa yang sesingkat-singkatnya, di samping berusaha menjadikannya selengkap mungkin, disusunlah suatu sistem pelaksanaan sebagai berikut. Diadakan suatu sistem kartu yang mengandungi cabutan kata-kata dari kamus-kamus standar yang luas dipergunakan. 1. Untuk mendapat kata-kata Melayu modern, dipergunakan kamus bahasa Melayu oleh R.O. Winstead. Bukan orang Melayu kan ya? Yang kedua, untuk kata-kata Melayu klasik dirujuk kepada A Malay English Dictionary oleh R.J. Wilkinson. Sekali lagi, bukan orang Melayu. Ketiga, untuk kata-kata Indonesia yang dipergunakan, Kamus Umum Bahasa Indonesia oleh W.J.S. Purwadarminta dan Kamus Modern oleh Sutan M. Zain. Mana yang orang Melayunya itu mana di sini? Katanya kalian itu menggunakan bahasa Melayu itu sudah beribu-ribu tahun. Tapi ternyata untuk Melayu klasik dengan Melayu modern justru kalian mengambil nama orang bule, R.O. Winstead dengan R.J. Wilkinson. Dan bahkan kalian harus menambahkan kosakata bahasa Indonesia untuk menambah perbendaharaan kosakata kalian yang miskin itu. Artinya, kamus yang disusun oleh R.O. Winstead dengan R.J. Wilkinson itu sangat minim. Oleh karena itu, perlu ditambah kosakata dari bahasa Indonesia untuk memperkaya perbendaharaan kata-kata bahasa Melayu Malaysia. Jadi, ini memenuhi keinginan, yaitu apa? Ingin menyiapkan kamus dalam waktu sesingkat-singkatnya dan selengkap mungkin. Apa yang mereka lakukan? Copy paste. Itu fakta ya. Dan inilah sejarah awal mula kosakata bahasa Indonesia, ada di Kamus Bahasa Malaides. Serta pengesahan ejaan bahasa, yang kini digunakan oleh Malaides, yaitu ejaan baharu. Yang didapat dari hasil kerjasama bahasa dengan Indonesia. Namun sebenarnya, pihak negeri Malaides tidak memiliki kontribusi sama sekali. Pihak negeri Malaides hanya tinggal menerima hasilnya saja. Berikut ini adalah bentuk serah terima pengesahan bahasa, yang diberikan dari Indonesia untuk Malaides. Dengan nama bahasanya, Bahasa Malaides, bukan Bahasa Melayu. Satu peristiwa yang bersejarah telah diadakan di Dewan Bahasa dan Pustaka Kuala Lumpur pada 16 hari bulan Ogos 1972, sempurna pelancaran penggunaan ejaan baharu Malaysia. Majlis yang berwarna-warni ini telah dihadiri oleh pembesar-pembesar negara, di antaranya yang amat berhormat Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia, Tun Dr. Ismail, Timbalan Perdana Menteri, Datuk Haji Hussein On, Menteri Pelajaran Malaysia, Tan Sri Jeneral Talib, Duta Besar Indonesia di Malaysia pada masa itu, menteri-menteri, duta-duta, orang-orang kenamaan, dan ahli persuratan dari segala peringkat yang diundang. Satu upacara yang serupa telah dilancarkan juga di Jakarta, Indonesia. Pada waktu yang ditentukan, bunyi kompang pun bergema di luar Dewan, menandakan ketibaan dokumen persetujuan antara Malaysia dan Indonesia tentang penggunaan ejaan baru itu. Tuan Haji Sujak, Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka yang juga menjadi pengerusi majlis itu, menerangkan serba ringkas latar belakang perundingan antara kedua-dua negara itu, hinggalah tercapainya persetujuan untuk menggunakan ejaan baru. Tugas yang telah diamanahkan kepada Jawatan Kuasa Kerja Bahasa dan Ejaan Malaysia untuk membincangkan hal ejaan dengan pihak pemerintah Republik Indonesia telah kami sempurnakan.
Sudi apalah kiranya Yang Berhormat menerima dokumen-dokumen yang mengandungi kata permufakatan yang telah tercapai setakat ini, yang dengannya terbentuklah suatu sistem baharu ejaan Rumi bagi bahasa Malaysia. Kemudian, beliau menyerahkan dokumen tersebut kepada Yang Berhormat Menteri Pelajaran Malaysia. Yang Berhormat itu memberikan ucapannya, di antara lain kata beliau, pada hari ini pula, kita dapat melihat perkembangan pesat yang sedang berlaku pada bahasa kita, terutama sekali semenjak kemerdekaan. Kita sama-sama terlibat secara langsung ataupun tidak langsung dalam proses perubahan yang berlaku pada bahasa kita hari ini. Oleh kerana itu, upacara yang kita adakan pagi ini mempunyai arti yang besar pada kita semua. Usaha untuk memperbaiki sistem ejaan Rumi bahasa kita sudah lama kita jalankan. Mula-mulanya usaha ini telah dijalankan oleh orang-orang Inggeris yang cuba menyalin bahasa Melayu dalam tulisan Jawi ke tulisan Rumi. Kemudian, sistem ini telah diperbaiki oleh Pendeta Za'bah atau Zainal Abidin bin Ahmad. Berdasarkan daftar ejaannya, sistem ejaan Rumi Za'bah lah yang selama ini dianggap rasmi dan kadang-kadang disebut sistem ejaan sekolah. Di tahun 1956, satu kongres bahasa telah direstukan oleh Tun Abdul Razak yang pada masa itu menjadi Menteri Pelajaran. Upacaranya dilangsungkan di Istana Besar Johor Bahru. Tokoh-tokoh bahasa seperti Pendeta Za'bah dan dari Indonesia pula, Profesor Selamat Mulyono dan Dr. Priyono telah turut hadir. Di kongres ini, beberapa perubahan tentang cara mengeja dengan tulisan Rumi telah dikemukakan. Dari kongres ini, lahirlah Dewan Bahasa dan Pustaka. Tan Sri Said Nasir Ismail menggantikan Profesor Ungku Aziz sebagai pengarah Dewan Bahasa dan mengetuai jawatan kuasa perunding berkenaan dengan perubahan ejaan ini dengan wakil-wakil dari Indonesia. Selepas ejaan Kongres tidak dilaksanakan, maka dalam tahun 1959 lahir pula satu sistem ejaan lain yang disebut ejaan Malindo. Tetapi ejaan Malindo ini juga tidak dapat dilaksanakan oleh sebab-sebab yang tertentu. Kerajaan telah menubuhkan sebuah jawatan kuasa bahasa dan ejaan. Jawatan kuasa ini telah mengadakan perundingan-perundingan baru dengan pihak Indonesia. Akhirnya tercapailah persetujuan untuk menggunakan ejaan baru. Ejaan baru ini sangat besar faedahnya bagi kemajuan pelajaran di negeri ini. Dengan adanya sistem ejaan baru ini, saya berharap pelajaran bahasa Malaysia di sekolah akan lebih mudah lagi bagi murid-murid kita. Dan dengan ini juga, kemajuan bahasa Malaysia sebagai alat pelajaran akan dapat berjalan dengan lebih teratur lagi. Masa peralihan menggunakan ejaan baru ini ialah 5 tahun dari sekarang. Ini berarti selepas 5 tahun, ejaan lama tidak akan dipakai lagi. Tempoh 5 tahun ini, saya rasa adalah lebih daripada cukup bagi membolehkan orang ramai dan pihak-pihak tertentu menggantikan ejaan lama dengan ejaan baru. Kita hari ini berjaya mencipta satu detik sejarah yang sangat penting bagi masa hadapan bahasa kita. Bukan sahaja di negeri ini, tetapi juga di seluruh kawasan bahasa Melayu di Asia Tenggara ini. Yang amat berhormat Tun, sudilah apa kiranya Yang amat berhormat Tun menerima dokumen-dokumen yang melambangkan kata mufakat yang telah tercapai di antara Malaysia dan Republik Indonesia mengenai satu sistem ejaan. Dan saya dengan hormatnya mempersilakan Yang amat berhormat Tun mengisytiharkan pelaksanaan dan penggunaan ejaan ini sebagai ejaan baru bagi bahasa Malaysia. Yang amat berhormat Perdana Menteri menerima pula dokumen yang bersejarah itu. Beliau kemudian berucap bagi melancarkan penggunaan ejaan baru itu ke seluruh tanah air. Di antara lain-lain kata Perdana Menteri, yang dikatakan oleh Yang Berhormat Menteri Pelajaran tadi, usaha nak mengadakan sistem baru ini telah lama dijalankan. Mengingat bahawa sistem baru itu sangat penting bagi kemajuan bahasa Malaysia, terutama sekali bagi masa hadapan. Kita sama-sama bersyukur kerana pada pagi yang bersejarah ini, kita mengisytiharkan sistem ejaan baru ini serentak di Jakarta dan di Kuala Lumpur. Kita merasa syukur dengan kerjasama dan rasa sepahaman negara sahabat kita Indonesia dapatlah dipersetujukan satu sistem ejaan standard yang akan dipakai di seluruh kawasan bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia di Asia Tenggara. Ejaan baru ini akan bertugas sebagai alat yang akan mengawal
perkembangan serta pertumbuhan bahasa Malaysia selanjutnya di masa hadapan. Inilah satu kejayaan yang amat besar maknanya bagi masa depan kedua-dua bahasa, iaitu Indonesia dan Malaysia. Kita yang hidup dalam kurun yang ke-20 ini mungkin tidak akan sempat melihat kesan-kesan masa depan ejaan baru ini dengan sepenuh-penuhnya. Tapi saya percaya generasi-generasi akan datang akan membaca sejarah kita dan pasti akan mengucap kesyukuran yang tidak terhingga kerana usaha yang kita telah jalankan hari ini. Saya telah dapat melupakan segala inisiatif tentang pembaharuan sistem ejaan kita yang bermula dari Kongres Bahasa dan Perseratan Melayu ketiga pada tahun 1956 dulu. Saya suka menyatakan penghargaan kepada kerja-kerja yang dijalankan oleh jawatan kuasa ejaan Melindo yang dipengurusi oleh Tan Sri Said Nasir, ejaan bersama Malaysia Indonesia serta jawatan kuasa yang ada sekarang, yang semuanya menjadi alat amat penting kepada tercapainya sistem ejaan baru. Bagi pihak kerajaan dan rakyat, saya ingin menyampaikan ucapan tinggi-tinggi terima kasih kerana jasa-jasa mereka itu. Saudara-saudara sekalian, mulai dari hari dan saat ini, marilah kita isytiharkan ke seluruh negara kita bahawa sistem ejaan baru kita yang telah disempurnakan dengan kata muafakat antara dua negara yang berjiran dan berbahasa satu itu diguna dan diabadikan sebagai ejaan resmi bahasa Malaysia bagi selama-lamanya. Itulah sejarah pengesahan ejaan bahasa Malaides, yaitu ejaan baharu. Mengapa dinamakan ejaan baharu oleh Malaides? Karena Malaides baru pertama kali menggunakan ejaan bahasa tersebut, yang jika di Indonesia, adalah ejaan yang disempurnakan. Mengapa dinamakan ejaan yang disempurnakan? Karena pada awalnya Indonesia sudah menggunakannya, hanya saja belum sempurna. Maka ketika tercipta ejaan tersebut, lalu diberilah nama ejaan yang disempurnakan. Dan ejaan yang digunakan oleh Malaides, adalah hasil pemberian dari Indonesia, dengan atas nama kerja sama bahasa. Dan ejaan tersebut sebenarnya sudah terlebih dahulu dipergunakan di Indonesia. Lalu Indonesia menawarkan pada pihak Malaides, yang tujuannya demi untuk mempermudah dalam hubungan bilateral antar kedua negara, sesudah masa konfrontasi. Dan dengan bahasa yang diserasikan, dapat mempermudah para guru-guru Indonesia berinteraksi untuk mengajar di Malaides dengan komunikasi bahasa dan ejaan yang sama. Karena di waktu itu Malaides sangatlah membutuhkan tenaga kerja pengajar, yaitu dari para guru-guru, hingga para profesor-profesor, yang berasal dari Indonesia. Video yang telah kita saksikan, adalah bukti, bahwa ejaan bahasa yang digunakan oleh Malaides sekarang ini, yaitu ejaan baharu, didapat dari Indonesia. Sekali lagi, nama bahasanya, adalah bahasa Malaides, bukan bahasa Melayu, hasil pemberian Indonesia, atas nama kerja sama bahasa. Karena, negeri Malaides tidak ada orang yang memiliki kemampuan merancang untuk membuat suatu kamus bahasa. Dan dari tahun yang ada di video inilah, awal mula kosakata bahasa Indonesia hingga kini ada pada bahasa Malaides, dan dipergunakan oleh masyarakat Malaides. Ejaan yang disempurnakan pertama kali diberlakukan dan diresmikan pada tahun 1972, dan pemberlakuan pemakaian ejaan yang disempurnakan diperkuat dengan keputusan Presiden nomor 57 tahun 1972. Dan terlihat dalam video, beberapa penyerahan dokumen dari berbagai berkas diserahkan, dari dokumen berkas penyusunan kata, dokumen berkas kosakata bahasa, serta dokumen berkas yang lainnya. Diserahkan untuk negeri Malaides dan diterima oleh Perdana Menteri Malaides yang memimpin pada saat itu. Jika memang Malaides yang membentuknya sendiri, untuk apa ada penyerahan dan sebagainya? Itulah sejarah yang sebenarnya, dan sejarah tersebut, seolah-olah kini telah ditenggelamkan oleh para profesor-profesor Malaides, beserta masyarakat Malaides itu sendiri. Dan sejarah tersebut malah diputar balikkan oleh negeri Malaides, yang seolah-olah bahasa Indonesia yang dipergunakan oleh masyarakat Indonesia, adalah bahasa Melayu dari negeri Malaides. Serta susunan kata dan kalimat yang dipergunakan, negeri Malaideslah yang membentuknya. Dan Indonesia hanya menirunya saja. Begitulah ungkapan warga Malaides dalam sebuah komentar, dengan begitu bangganya. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.